Emagoro benki ya mwancho murigererio Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusingwe gena ritkoria ori abere ritoiro kegima nanene kwabere gokwego kya aso kubwatia emirobero yonsi yegetasenie kiga ekirorire ritkoria halamis tariki 15 na ibere chomotienyi o gatano na gatatu omwaka na iwechi bibere na meronko ebere na isato na manga genderete gokorekana imeyense ya Kenya ekirobono omusangrekano bwo kumurekera obokoreri w'serikali chechi county asegeka kemya Kaikomi obago swari tukoria kabere ase ensemo ya Eldoret ime county ya Uasin Gishu awase abarai au bagenderete wekirana ase omusangirikano yo tukoria lero murai weke make ODM Raila Amolo Odinga igatia barai bande kurwa ensemo ya Azimio la Umoja wa Kenya nigo baba bago ikirana ekero Raila agenderete kuboria chisegi gati serikali chechi county na boigo serikali nene weka omwero ila magendero kwenekiwa ase abananchi Nitkolale romurai wense Dr. William Samoei Ruto nigo arenke imeye county ya Kiambu ekeragendrete gukwanira egatie merubereri babwate bune serikali ya Kenya kwanza yokoreta magendro imeyense ya Kenya anene ase ogokinia rigesa imeyense ya Kenya kurenda yo negati ari ngwarigarite asemese Amayia yechinsa egosensa Eyemo asenchera ere eyobwekeranu kokwarigana beko gosangana nchigo ikomere karongo kunyoro buna sensemo ya Facebook nigo ragendro gotonyoro wetra Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube otonyaro wetra Ndizi TV News asumutandao Twitter nabo tweet wetra @Ndizi TV News iro togendere gosanga nabo igo kwemanya manke Orito kubwatirana nera sensemo imenyererio niga korokwa Joshua Auta Petronira Mukeira nero kaineki achipicha nerio gichawe keira senche ya bene na incherio tariane Everline Osero kabana intwe wika omwerio kokwarigante chaka senche ya bene korwase county ya Kisii awasaba menyi korwase sub location ya Mwamusioma eyo toka se wodi ya Kitutu Central ababere bakogikeria egekore ase omwana osomobere bwo mwana bwemetienye 5 nebere obako gotoka ase enyumba yabo kurengana na baraboni go bagateba bunangino mwana oyo nigabetega kumutiga nakagenda ase atamanyiri nabono nigo kuboria kwabere gokorwe wo cyase abaibori ane nabangina kwene kyabunango barenda bare abana babo chinga kichonsi omuri ketonde mo Stephen no robot yoro Abamenyi bekenyoro kia muondi eki sub location ya Mwamusioma nigo babukano mochano bokonyoro mwana moke wemetienye 5 nebere gastrete obugima bwaye mwabo askere bagoteba no konengetwa segeka kwa mwana oyo na ngina Judith kwamboka oyo tamanye kaininka yare asama tukabwango iga mwana kurwara mbiyenge kumwasutwanga na buya kweka maraba iga swati ndaka mwera ngori ona mambena na mami woje kumatura iga mwakena na nyara kende teno na lenga chijiranja na kinje mondo rango ando mwana yakwete kurumwesa ndana kuru Jumapili talenga gai Jumatatu ngamwanyiriki matayo ngalibidi ngatagule nyomba ngaswa nyomba kumurusi kanya mwana mbiyale kabana iga kanyangina ngachikumuli town ngaigu tayo town kumuli town ngabu akambura iganganya kwake samuli town akambura ona ikotinje town yi kabera kaga bona chikumo muliko ekiaringana ria toire funso na torega tutikale ko bana musigo tutikale ire kiagera ne kenyoro une ya materega surround iga ndone ko kuana inche ntelene ga aya no omuiseke ekera omuiseke karanyoro musigo natakeire otei montonde ore ensemo erinde kera ringana riko batwa manga itokubwateri bona tosinye stoko cha kufuatirie nganeye omotureti Grace Ombati nigakwerera buna enkeyo yatwarire mechando yegenka asege kabono aiga turasomo chibo mugakancho gule marem no mungino yakurukurobina era chitakarwara ka paralyzed na nabwa to mwana ndo rwari tabana igakalenge gitali chene rakamurendete pano ngino mwana yokweta kurukuchudi sinero mwana mukote bwenkeya iganyore to mwana nabwa tena ndo mwana onde na ndo yondo monena asirete pano jo mokega chaka kumutigansi kabwata matuka 3 akumutiga bwogenda busongo gutara okorana na matukano manya kuirana pona
narangeri buna tebi umwana uyo kolereki osirire na bero muchana manene bono twali kubuli abaiseke baitonga ekere kwanyorira oborito manyangongo ko oborito kakwanyorira omwana tagutuguta omwana gwatigutabwa abantu bande bakorigia abana abamenye nigo bagikeire bokongwege korekyo asabe boli basabiru ko barenda abana baba bake nabanyaruka kwerenda bokongu abeske babonente bairende ekiagera engakine bono iga nengaki enkongu ometekere tali maritoka baiseke boranyore amaruire naro ikoni etakeire abaiseke ngaki na bono chirusa chireiga abaiseke babonente baberanka onyo mwana agasoka omanyunka yasa bigura mayanga yasoka gochi kiara omuiseke kwirenda kwae baito yo kwirenda no gokongura kirende netakeire omuiseke erite naba murabaito tigakonyo kwa abaiseke kona wakonyora abana ofio manyanga ngumo ule wokomo onye turanyoma takona konyora abana ofio yakogere muchando yo tukira turi yo chudisibuka ga balenge babere lakini bone michando ya tukira na ndi bono yabire yekenyoro teriye yo muchyo buka yabire yekenyora sengencho ngori gutori chibesa chikwira omwana we mochari kurwato chakemiro berio yokwa ni omwana ya sengencho mama mwabo garwarite ase bono kerigeterete nabatuki gokorobo tukibwaime kwene kinenki boronge kererete omwana omoke gosiri obogima nange tambukeroki eserekali erairere ngino omwana Kuripoteria Ndizi TV korwa ensemo ya Egesa Mamusioma sublocation Kitutu Central Ward ebunge ya Kitutu Chache South area tariane Ndemo Steven Miamono omorike itonde Stephen ase oroboti ororoikranu ekiombe kia Nyamira North Women Sacco nigo kigenderete no murobero bokorwa obosemia gochigose amorokererio igoro yobuyabwo koretamo abantu nabo igobuyabwo gosangereria ebirengererio by'abananchi eriyo kugayana emechando au no murobero bagokubaretamo abasibati nabo igo abasacha ekerobono bagenderete gosegetwa ko twara obwamo ekerobo igo sirwa ko mwana omumura kwabere ko gokwanerwa mono egati abari babawekera naso murobero yonga mona obino nyambane oyo ore oiseyo tenete amangana yegekoro naboigo Irene Mugambi oyore omo bisomonene boko gosemo bisomonene oyo tenete amangana agenda based violence ase o kiombekyo egati ababwatani bande nigo baikirana ekero bagendrete kuboya abantu wesokya naboigo konyora obosemyo muri kitkorwa se county ya Nyamira job manki no roboti urwaso bwagare ndayikora bana abali birachoki byali tomoche ukabono esegecho nigo yarure gochiase abasacha n'abakungu kubwaterana ase enyomo ase kerenga gyokwene kyabuna obomo mboro ase enka ende no mogoke keroko nyana n'abangi n'abaigwana ine n'abagaka kuru nyumba n'abagaka aba baigure buya nagokigwe njira berure batebena nabaguja komente ebitichebi ekiara chingeni ekibarore chikoleta nengo nyumba naende barore chiko bakonya aya nigakwanwa asense mwekerenyo ebunge ya Notimogirango county Nyamira ekikyaliganire nekiombe kya Nyamira North Women Sacco ekigekoleta amo abangi na bagosimeka chinyeni na tumefurahi sana sababu hawa baba wamekubali kuja na wameitikia wito na tumesoma sana kutoka kwao. Tumepata zile changamoto wanapitia kama wazee na hawa mama, na mama pia tumewapatia nafasi ya kuwasikiza tuone shida iko wapi. Ensemo ya Eyemo bisakurwa Nyamira North Women Sacco Irene Mugambi nateba ogotaiwana na nigokoreta chisegi ase enka. Tumeona wamama tumewapatia ile nafasi ya kufanya mambo kwa jamii, kwa familia, lakini decision making bado kwa nyumba hakuko vizuri, bado kuna vita kwa nyumba. Mama anaweza taka kupanda mboga ama kujiendeleza kwa upanzi wa mboga na vitu zingine, but tunapata nyumbani hakuna amani. Nyumbani baba hajampatia ile nafasi. Ase asabo kuigwana na egati abasacha n'abakungu no gotegerera abana elinde koleta omorembe n'obomo ase enka. Kama ni kulima, anataka support ya kulima, tumehimiza
wazee wao wawasaidie kulima. Kama ni mambo ya kama wako na shida, mambo ya kifamilia, mambo ya watoto, washirikiane pamoja. Wakikuja pamoja, wakiongea mambo pamoja, watapata suluhisho. Omosemye bwege koro nyambane obino nakwanira obuya bwoko igwanana na gusirana ase enka. Bana kini omongina okinie imwanya bantu. Ekero gukini omongina igogo kini abantu. Ekine gento kyogokumya ekikiango kimono nekero babwata bareta bagaka babo koboro kinkikonye bagocha bakora. Boigo esegeto njarwegwa ase okumunyora omwana omumura na kumusira. Twatebanina no mwana omuisi nere tiga inyoru ekiare nyaruka ya inyoiru mbuya bonsi tiga bayinyoru nari barakine ekiara tutakine ti banta abamo igobono gochibosi ntori gochigotwara abantu. Ensemo yabali baikirana ensemeyo mbachengera amaegerio ayo nagoteba nachiko bakonya mono. Igonga twabera sobwamo twigira magana yegekoro twarori na kyabangina nabasacha bakare bamenyete na into gitwenta komenya nabo igo nande twigira magana ayechinka buna na gitwenta komenya asokoleto murembe egere tukuri chise gichiri chianka. Na bwana wangu hapa yenyewe tumefunzwa mambo mengi hata siwezi kuelezea hapa. Sasa nilikuwa tu namwambia saa zingine hakuwa naamini, lakini leo ameamini kila kitu. Kulinda familia zetu, juu ya kuendelea na familia zetu kujiendelesha. Tumefunzwa jinsi ya kulinda wababa zetu na tena na watoto wetu. Ginko reporter ya Ndizi TV kurase kaunti Nyamira, Job Maangi. Mbia mono murikeito Job Maangi asoroboti orurikiranu korwase county ya Nyamira. Abasibati nigo bagendrete korwe kwegwa amaegerio anene igoro yogotanga gosego agacha chinga na gukora imechando yabeirege kwenekiwa buna okunereriwa kwa basibati. Nigo abasibati abo babiri bagotwara ekampi yokonyoro bosemya inseye kanisa ya Nyamatuta PG asibaganiwe kogendra wesokia na konyora amaegerio ayora abakonya soko agacha chinga chabo. Murikeito dipo nasanya na mangi. Kubatekana nobo tutukanu obwabere bokwenekiwa ase bisasimero ao anene asabasubati au babere bakunereriwa nige kanisa ya Nyamatuta PG yaimokirie getambokero na gotwara conference ase abasubati abo babere bakonyora amaegerio gokwana omurandeli chadio bogi nigene kyabuna obosemyo bwe nigo bwabere ororo elio kwagacha chinka. Iga lingana liye saye ya orokera ligwa sobu ya buna bangina bwente komenya asenka korokyo bunyasaye asikirege na kuanga kere bibi kororokana ase kanisa abakristo bakorokana bale kanisa lakini bagokore bibe chinga kichiboigo nigaine kyateneni asensemenyomo asatuguterare amangana a LGBTQ kanisa yetu ya PG tiri kubwatana na mangana y'abasubati kunyoma n'umusubati wole oso musacha kunyoma n'umusubati wonde bakuruka umusubati musacha kunyoma n'umusubati wonde uyo bakuruka LGBTQ intwe tuakanire na nturi kubwatana naro nonya n'abakonyi bari batoto konya ku America ngatuwanja ndege nteke bato abakonyi intu buna PG tuakanire tuyabate nyo abakonyi bwabo batigetomenya buna nyasata gete boigo nigagikeria chikanisa chile chigendrete kwebwaterania na mangana atali yekene anena sensemo yokwengata ana yasakaora intwe intubwata iri na mangana aria ya masabo yokwengata abantu bako igo tukwengata nyasako le bikone ntori kubwatana n'abantu babwate meroberio yokogenda kusacrifice abande na kurwa abantu bande binywanzo ntwegenda nyasaye nabwate ngira yokoseseni abantu baye ekorwa igoro ntori konye biranga chiru ntori konye omonyo ntori konye amaguta ekanza ya PG ntori kwa kabanto maguta ekero moikomo chemo no ra maguta ito gokwana na mama director we wilaya ya Musocho Mata Bosibori ni gaerera ekerenge kenene yekambiywe anene asogotenenia chinka kulantene nereta bangina baiga emechande nengenera bangina konyora bagwetera tukaranga mbia omutienyo yo bwerusa abana barasi chinka tubabekere kambi abangina banyore libaga lyogochicha nari baranyare kwagacha chinka chiabo etim niba yarengenga omukungu aimoke atenene goika abwe esegi boigo umulikyo monene niga segeta basubati asaba boli abanyare gwesokia sobonge ili banyare konyora amaegerio
Decide tinga torete conference ye elinda abangana baitu basomi ulingana le Nyasaye abange babere vulnerable bachire shakaora bakogenda ase chinka abagaka twabasabire mwanchera abangana baino bache bonse basomi buna kibakolenda chinka omo basia Joshua Gichana ni gaerero buya bwabasubati ase chinka boigo ni gaina kebuna nigo bagenderete kubwatie buku elio kurwa amaigerio angina na ubenge njenene abangina kobali chinka nabwo kuba imukire kire gento yakoba abakwa gajomo china bakagoro mugaka babiya kuba bwatiranire mbabwate seimono kubwa mugaka bangiro tubabikira bali muko basomi bali tue ntodiko kosomi bantu mamincha gosekuru isiko ya Biblia ntutwege nitenga Nyasaye nero gutoria Nyasaye nero kugwenia komenta najwe ni gaboria barandia gotenera lingana lyo monene elio kogendereria enjili ekero muntu aturikira amwanjiro monene atebanga gako akumwo wa Nyasaye wansa gukora yara yo gwanja kwa Nyasaye lakini akaro muntu agwe doubt onyora gakenda jo kole kigwangwa uju kwana bobe abwatembugete ekogera abantu bamuanga nero yobono kwirwanirira kuripota liege taseni Ndizi TV kurwa ase ward ya Bogisero egotoke bunge ya Kitutu Chache South Amayia County ya Kisii elitaliane ndipon asanya Miamano murikeito dipona sanya se orobotioru rikiranu togotikana nayo muraibense Dr. William Samoei Ruto niga singereire goteba buna nigo barengete gokinyari gesa imeyense ya Kenya iri kuruwania omuchando bwenchara uyoberego kwenekiwa ase chinsemo au yani gaya kwana chinga kekirana imeye county ya Kiambu ase okobeka lige na ryoboroso ase kanisa ya ACK St James Cathedral asabaka gotogege tambukero aba Kenya ne nabalimi babe ba waka ase okomenta rigesa nigaine kiabura no murobero baragendere gosira anene ase okomenta chiguni chia moyo yerigorireise eriyo kwene kiabuna rigorire ndagera yabere rigo kya kegima. Na kwa sababu Mungu alitubarikia na mvua mwaka huu na tukapatiana mbolea wakulima, kwa sababu ni wazalendo, wamelima kuzidi ile walilima mwaka uliopita, wamelima ekari 1200 mpya. Na tukiketi hapa kanisani hata yale magazeti, unajua magazeti wamekuwa wakitulima sana, sijui nini. Nimeona leo headline ya gazeti ya leo, wao wenyewe wamekubali bei ya chakula imeanza kurudi chini. Pengine Jimmy angeenda asome hapo kwa gazeti, sio mimi. Gazeti ile magazeti haituungi mkono, wao wenyewe wameanza kusema bei ya chakula imeanza kurudi chini. Na ni kwa sababu tuko na mpango, na mimi nataka niwahakikishie wa Kenya ya kwamba mwaka uliopita tulivuna magunia milioni 44 kwa sababu wakulima hawakuweza kugharamia bei ya mbolea ambayo ilikuwa juu sana. Lakini mwaka huu kwa sababu tumeweka mpango mzuri, tumepunguza gharama ya mbolea. The harvest we are expecting ambayo imeanza kuja, we are expecting to go up from 44 million bags to 61 million bags. Na mpango yetu ni kwamba mwaka ujao, na ndio mnasikia mimi nawaambia wakulima wote wajisajili, tunataka ile mbolea tulipatiana mwaka huu ni milioni 3, magunia milioni 3.5, 3.5 million bags. Next year tunataka kupatiana magunia milioni 6. Kwa na chinga kecho Ruto boigo nigateba buna tibarigo cha wancha obokurumi koenekiwa imeyense ya Kenya anena sichibesa chebanko yoba Kenya bawakana eriogosira amagendero nigateba buna abakurumi bonsi nigo batache wanchirwa asoko irania ense ya Kenya magega. We must love our country. It is the only country we have. We must work for it. Na askofu amenisema kitu ya muhimu sana. Ameniambia tutalipa ushuru, lakini si ndio? Hatutaki pesa yetu iibiwe na watu pale kwa ufisadi na ukora na matendapreneurs na wengine. Mimi nataka nikuhakikishie Bishop,
Pale Kasarani nilipatiwa Biblia, nikapatiwa katiba, na pia nilipatiwa upanga. Hii upanga hii ni ya kufyeka hawa wafisadi wote na wakora wote. Hiyo I will not spare them. Si namna hiyo. So mkilipa ushuru nyinyi mniulize. Ikitumika vibaya I will answer. Si ndio? Mimi ndio nitajibu kwa sababu mimi ndio nimeuliza. Na I want to promise you mambo ya ufisadi watatafuta vile waskofu aliwaambia wale walevi waokoke ama wahame. Hata mimi nawaambia wafisadi wabadilike ama wahame Kenya, because we will not allow it. Ruto amo na baraibande nigo baigo baira chinga kigokwana n'abamenyi be county ya Kiambu abasomora ibwa barabanke ase bunge Kimani Chungwa abakagokwanira obukoreri bwaye ase bunge obwatebe bunani garach kwikirania ase nchera ebwenerete okwanira chingwa ne chigenderete gati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja One Kenya ichungwa ni gatebe buna amangana rengete handshake osenusu mukate ase chingwa ne chotarigo chia kororokana kore nigo barachiko kwandira mono enchira yo gukora Kisii neburukano eryo koreta omorembe egati y'Abakenya. Mheshimiwa Rais, mimi sina mengi sababu vile umesema ulinipea kazi ya kuchunga bunge, na hapo bunge nataka nikupee report pale. Sisi ndio wenye kusema, wale wengine hawezi semea hapo ni sisi wenye La pili, Mheshimiwa Rais, juzi umenipea kazi ya kuongoza mazungumzo na wale watu wa kurusha mawe, wale watu wa maandamano, na niliwaambia wakiongozwa na Kalonzo, kwa ile meza ya mazungumzo tutazungumza venye wataacha kutumia vijana kurusha mawe kupigana na polisi, na pia tutazungumza jinsi watakoma kabisa kuleta fujo na vurugu kila baada ya uchaguzi. Na tukawaambia kwa hiyo meza, ile mazungumzo hatutazungumza na yenye hatutakaribia ni mazungumzo ya kitu inaitwa handshake na nusu mkate. Na nikushukuru Rais sababu ya kuwa na imani na mimi, ati nikiwa pale kwa meza nusu mkate handshake, ama Kiambu mnataka tuende hiyo barabara? Tuende barabara ya handshake, tuende ya nusu mkate. Rais, unasikia ile kazi ulinipea? Hawa watu wa Kiambu wamesema mambo ya handshake na ya nusu mkate hiyo haiko kwa mazungumzo. Omurai w'ekyama kya ODM Raila Amolo Odinga nigo akeire koko murobero w'ekiserikali ky'eki county gose devolution okwana achinga kekira nase omusangiririkano gw'okumurekera obukoreri bw'ekiserikali ky'eki county asegeka ky'emyaka 10 oyogenderete asesemo ya Eldoret me county ya Uasin Gishu. Raila nigateba buna egati eki county kyabere kiwaka egetambukiro ekiya kya maunchorerio ya magendero nigagania Kisii gati serikali ky'eki county na boigo serikali nene goika omwerio boigo nagania abagavana bonsi kurwase eki county kyonsi 42 kwene kiabuna nko igora bara maiso na gokora aliaganirie asaba nanchi batari korigereria serikali nene. Devolution continues to have doubters, but devolution can no longer be a loser without the nation losing. Excellencies, at this forum, I have the warm feeling of a person among friends who think alike and have the same goals and aspirations. As far as devolution goes, my aspirations and those of the governors are aligned. We may have differed here and there about the management of our affairs at both the national and county levels. But when it comes to devolution, I believe our differences are only as to the method of attaining a goal. We all appreciate devolution. We all want devolution. In some counties, devolution has achieved in 10 years what the national government was never able to achieve in 50 years.
10 years into devolution, this tug of war between the counties and the national government needs to come to an end. In this tug of war, the Commission of Revenue Allocation continues to be ignored, making revenue sharing between national and county governments and among counties uneven and more political than professional. I believe this is the Mwancho murigereria robotio na rogotoreta omwerio bwa Amayia yense masenchira ere yoboikiranu korinde na mange ngenderete gokwariganiria ayoranyora senchira yoboikiranu na inde chikoraga chinsa isato ekeronde to kumanya muna abarayi kanisa au ime county ya Kisii nigo babeire bakoumerana ase ikaro kegenderete eriokoroberia igoro yokumwarigani omurayi wense ase county ya Kisii omo sange ose ikaro kyaberege goikiranwa negati abarayi gati abo mochumbe o South Mugrango Silvana Osero na boigo omochumbe o Nyaribari Chache Zahiri Janda nensemo etereto porendi ase county ya Kisii nige karoke gendrete asumuri keito Mildred Mumanyi abegete kambi nachigotumanyia mange ayo arabekago kwanwa asayo endra gutwaro bulgerede obya ase merobero yonsi olitwa bwatrana kwa sensemo yeimanyiririo niga korokwa Joshua Auta na ncheri tariane Everline Osero.